áður en lagt af stað með eftirvagn, hvort sem það tjaldvagn, fellihýsi, kerra, hjólhýsi eða annað, mikilvægt að hafa eftirverandi atriði í huga. Fyrst þarf að gæta þess að bíllinn sé gerður til að draga eftirvagnin. Í skráningaskiltinni bílsins kemur fram hversu þungan eftirvagn hann má draga. Einnig þarf að athuga hvort ökumaðurinn sem réttindi til að draga eftirvagnin, en á ökuskiltinni má sjá gilda ökuréttindaflokka. Ökumaður með B-réttindi má ekki draga þyngri eftirvagn en 750 kg nema samanlögð heildarþyngd bíls og eftirvagns fari ekki yfir 3500 kg. Ökumaður með BE-réttindi má draga eftirvagn að hámarki 3500 kg að þyngd. Hafirðu réttindi til að aka með eftirvagnin þarft að huga að ákveðnum öryggisatriðum áður en lagt af stað. Ef eftirvagnin breiðari en bíllinn og hindrar baksýni þarf að framlengja hliðarspegla bílsins báðu megin til að sjá umferð til hliðar og aftan við vagnin. Tengibúnaður sem tengir bíl og eftirvagn á að vera traustur að viðurkenndri gerð og skráður í skráningaskýrtinni bílsins. Alltaf skal nota öryggiskeðju. Rafmagn skal vera tengt og allir eftirvagnar eiga vera með ljós sem eru hliðstæð aftur og hliðaljósum bílsins. Athugi vel ástand stöðuljósa, hemlaljósa, stefnuljósa, þokuljósa, númeraljós og glitaugu áður en lagt af stað. Eftirvagn breytir akstuseiginleikum bílsins. Bíllinn verður þyngri, getur orðið óstöðugri og rásað til á veginum. Því ættu ökumenn aldrei að haka yfir leyfðum hámarshraða en hann miðast alltaf við bestu aðstæður. Með auknum hraða bílsins getur vindur haft afgerandi áhrif á stöðuleika hans og stefnu. Því meiri sem hraðin því lengri hemlunarvegalengdin og þar með aukast líkur á að ekki verða hægt að stöðva í tæka tíð ef eitthvað óvænt kemur upp á. Allir eftirvagnar yfir 750 kg eiga að vera búnir hemlum. Ef bíllinn búinn ABS-bremsum en vagnin ekki, hætt á að vagnin fari ekki sömu leið og bíllinn ef hemlað skarpt. Vagnin getur lagst fram með bílnum og tekið alla stjórn af ökumanni. Þegar vindur eða vindkviður ná 15 metrum á sekundu eða meira, þarf að fara sérstaklega varlega þegar ekið með eftirvagn eða á húsbíl. Brýnt að fylgjast vel með veðri og veðurspá og sleppa því að fara af stað ef hvassviðri á leiðinni og vera tilbúin að bíða af sér vont veður ef það skellur skyndilega á. Nánari upplýsingar eftirvagna, meðal annars skráningu, skoðun, réttindi og tryggingar má finna á samgöngustofa.is/eftirvagnar. Góða ferð!